Non hala Congress pensi BJP, BJP pensi mo APHLC pu abangke neli ke jokje. Lahelo nangthan. Pon ba. Labai chuchini ra ko. Kali. Penang atum ke lason mane jitu mane sorkar chari long nangji pupo. La akethek kethek aphan ke pon jak lati. Lasi lason pulote ali si belo. Ili non ko-an ke keduk atum ta kethek ko-an ne do mati. Ata ha atum ha akeng papar ja bor ino. Akeng ripo no. Kethek thek ali amek ke charat mati lahai atum amek ke paka mati. Kalang, kalang, kalang. Te akhi ave, adat ave, hem re, rit ave apotsi karyap dun un-e chot mati. Ante halatum de lake thek kali, latum de thek mati ti. Hala ke tu tan aphan abangke ako apok pathe le thot tu abangke neli ke ning dokde. Nasi itum ta lason lo, itum ta lapu lo. Tapi achoi la, ipak ve achoi ma pachelar arat. Abangke amonit inutvet. Achoi chelar cholo. Achoi chelar cholo ke chokche. Ladak angbong lo mo ke la. Khei aphan kelang ithek thek ji te lason lo. Kalang lo. Kehai kehai idet pu, ipi ba pi hai det pu. Seta mo ke khei aphan kelang ithek thek ke halaso policy pen pinang lei po nang bak po nang ron po. Mo ke samhak le pu. Lapi ladak ne, dak arong te BA porhi atum do. Hadak arong te BA ke pass, hadak te MA ke pass atum do. Oi, rui mati. Oi, rui lo. Lapi hala kethek atum aphan ante hang ponon, ja ponon. Halatum aphan mane MEC setame apap thedun. Lapen dak training pi ponon, lam kapaningjeji aphan seta ajat setame pa. Aphrang joson bet ni kethang ta ave pulen bang CM keman longlok mati. Thik lo aphan dak thapela nanglitum dak aphan bor-i pon pen. Khei aphan keklem ponji. Kaningjedun kethek latum. Sajakong avedet pulo mati. Tapi itum ajakong kedo. Non nanglitum jongsi nangrung ponlo te neli ajakong do. Mene dia ke hai. Ladak arong dak BA MA pass atum do ahok lo. Seta dak arong aphan bang ni pom de lahai. Belek arong atum ta lason a problem dolo de. Amat hala BA MA kepass atum bang hedi. Jitu graduate alangtum kacharli athai avelo panda do. Sitame hatum hai ilitum chehang dampo hai. Itum party along oi, klem rapet dam rapet nangtum si kethek keri lo po. Itum aphan bidi sore nangpinoi, nangtum le nangklem unoi po hai di. Halatum bang matha thupo. Sakuri pine kar-i ajoine po hai di. Non la kemesen a party along vang thuai hile ti labang. Kali. Lasi non dak arong pen bang jongsi BA MA pass do di. Alangtum si richo mo arnisi cholong pu mati. Dolo dak. Dolo. Mesen lo labang ke. Lason dak thak. Nangli question answer bang mepik lo. Konane dolo. Lason dak thak, itum rong, nelitum Rongkhang along monit atum ta BA MA porhi atum dolo. Te latum aphan pi aphrang akeng parya ponlo pulote mo halatum pi itum ha ko-an si eya pon thupo. Yo, la muthe latum aphan aning palu chok nanglitum mailitum than pare pon nangla. Kalang lo. Kaporhi a knowledge do chot mati. Di. Nalo lasi nanglitum hedi. Dak he. A meeting kali tadi awareness abang first pidana. Awareness bidya lo pute itum dak pen chini. Komat ma si dak along kethek keri do ma. Kosonsi lason nangkeklem mane awareness. Along pin seta he. Arong pin seta lason nanglitum lason si kelang pon nangpo. Aro awareness abang lo men ke awareness ke aphan. Nangli la. Ora nutu halahai MP MLA te ko-an si keporhe he mati. Avelo. Avelo. Ave mati. Nang ko iru itum tu mati. Amat nangtum chingjok ma?